Diphu ahithi keparlo pon Matipung Sirvomu akumlin adung arve jangje pinta lang keho thedun. Ingdeng 19 Meghalaya Kilingno Khumchingrum Amei kapaman. Bang 1000 sose Congress pen APHLC arat atum BJP asai katikidun. KATV a-news along birta kelang do-an aphan neli Dengmir Killingpi ahin pen kardom pajir-iklo. Birta do-an angton pen arjusinang. Pinpor dam-e non malom abotor pen langdam pulote barla pi apor setame arve kadure do, mate aningkan pen aningkan ke barla apor ahut setame arve avedet khangjang titi ta do. Bonsetame non amat pulote therepo achiklo anvet la pulote barla pi apor kalilang, mate sarsar palamthe ateng pulote non therepo achiklo ke ningkreng barla kachekak apor pusi jongdam. Bonta lang-iktha Diphu ahithi keparlo mate Diphu ahithi pen chekoinot Matipung kacheleng atovar mate Sirvomu akumlin adung arve jangje pinta barla pi asonsi lang thedut anpi. Lasonsi labangso atovar kacheleng arat mate adung arai arat atum pen pherangke athengno along kepachini pon ateng ke labangso alang ke lang keme kali, lake barpi barso kedo alang pusi pachini pon. Lapen labangso alang kethedut ke drain kevak heihui Town Committee atum lang chari ponpe apot mate non kikhibom asorkar atum ta kelang pangkreve apotsi labangso lang chiphu rat atum charsi nangkroi titi arnivang ta labangso atovar kachehelat atum anke puta pachini pon. Pini laso problem, netum hodai ta dak kedover atum lo, amat dak ningkreng barikha ta hodai ta lang thep un-e. Alang abang konat na pen tong vangne ta dak hodai ta champlak lo. Monit atum passenger non jat non ba public atum kedam kevang ta ekdom gari ta hodai ta jam thursi thekdun longlo. Pen bike kasolai atum abangke hodai ta akeng dui ta chirung ponkoksi hodai ta kedam nangnanglo. Lang aketer alang nangruklok nang pu kachiri jat pini ne si lasi. Dak non ruling sorkar atum anta alangtum ta sabo chechini nangji je netum a Diphu town along ko-ansi kangthir ma ba ko-ansi keme ma pu lasi. La kechamplak adim along abangke alanglitum prapjin pen tame lahai hai akeme a-condition kevanji aphan lang pachamche jadi aphan alangtum body. Adunthu rat atum kaningje ponthu ke BJP rat chari asong atum setame nangkelang aphan vang tame athe labangso alang chiphu tovar along kethedut ajok rat atum kasiksak thepik khangjanglo. Athe komane atum ke pang-elim pen hithi kulat damji pusetame labangso alang kethe angden nangle pen komane amotor pakoi kangplakpo lang chiphu charsi nangkoksi menthusi anpin titi. Lasi hithi kulat kedam atum setame pang-enak titi ahut setame dolo. Labangso alang chiphu kethep therek ajok. Adunthu rat pen kachiningri pon ateng ke Diphu Town Committee atum prapjin pen labangso alang kepathepji aphan drain nangselam paprap non lapen adunthu rat pen kaningje pon ateng ke Town Committee atum setame hithi kulat along tax mate anam cho-en chot kechokche. Hithi kulat kepaklar asai ta klem pon nangji pusi pachini pon. Masih chelang na sa, kejok sa sini ganda apa sa? Town Committee. Town Committee. Town Committee chelang, chelang pon pada, chelang ni pon. Mane lasonsi, kachiri bom sorkar, mane, Kalang lo. Mane la netum ke arnivang le apuna vang tame labangso alang thek pon long. Lasi public atum akesung kenang do, do, do. Labangso alang lang keme kali la. Lang keme kali la, kachikula, kachikula bang aphi ngalang lo lagi. Sino lang, ide. Bang aphi ngalang lagi. Alam ke ilitum, nanglitum son son non panangkarji ke di, mepik alam lo. Lasi, laso ala news pen nanglitum, van ma pachita khek lagi nanglitum si chini. Te labangso alang kepavede aphan nangtum ahin komatsi chiniri kangtu? Dei ha? Laso alang kepavede aphan nangtum ahin komatsi chiniri, kachiniri kangtu? Netum ke chini kangtu, town committee van chini kangtu lo first. Ke adun chini non chari bom sorkar atum an, age the atum an lagi chini nangkok. Mala mala PWD AEM atum an si chelang nangkok. Ta, choro lo. Lapen adunthu adung arai arat mate auto kevek atum pen pherangke athengno kaningje pon ateng ke, ilitum a CEM ke kaike si Sarsing Teron Langpung Habe Auditorium Hall along kevanglo. Lasi alang setame labangso alang keter kethedut ke thektekang longpo mate non kilik apor nangkelepo ajok tong kilik kachepahaiji aphan ahin ahin camping kedamsi chingphan munak loma. Diphu ahithi kepaklarji aphan ke apor avedetlo ma pusi rat pen ningjepon. Kedamtang Therepo niphai 16 arni Meghalaya State Ri Bhoi District along kedo Rongmesek pu arong along ingdeng 19 Kilingno Khum Chingrum Amei pamanpon. Labangso along Kilingno Khum Tiripi Amei ameiphu Samson Killing arideng pen lama kangthurpon along Meghalaya Kilingno Khum ameiphu Albinus Killing pensi mei charipon. Bangso ahut alohi sarpo aman pen Kilingno Khum Tiripi ameiphu Samson Killing kachetongdun along manpeng alohi Kilingno Khum Tiripi Amei kongchunbang Sar-et Killing, David Killing lapen Honsing Engleng atum chetongdun. Bangso katalon amei along kelun kekan paklangponsi ning karong chipipon rinti. Kadokave bang suri sose arat chetongdunsi mesen pen pachunpon. News report, KTV News. Kedamtang Therepo niphai 18 arni BJP Karbi Anglong District Committee asai hem mate Vajpayee Bhavan along Lumbajong constituency keparlo jasemet Lumding Road kilometer 5 Theso ajur Hojaipur Nilapur lapen Inglongkiri a-polling arlo kedo Congress pen bang 153 arat atum BJP along chingbedunsi pidong asai tikidun. Bangso amei along Lumbajong ahavar arlo kedo APHLC lapen Congress asong pen bang 153 atum methang asong aphan aning kachethe kavedet ajok che-o tekangsi BJP along chingbedunlo. Nelitum APHLC asong alongsi dolo, bonta rat aphan kelangpon kavedet ajoksi pini abangke BJP alongsi chingbedunlo pusi BJP along kachingbe atum arat pen ningjepon. Nelitum ke ladak Langsulet pen lo. Nelitum aphrang ke la APHLC nasi dolo. Amatsi la APHLC pen ke mane rong asor pen kanghon pen abangke ban do-o-e. Ave pen ke alangtum keklem tame alangtum pan ni-o-e ason thekdam. Lasi non abangke nelitum abangke lasi apupe chu-o pensi dak BJP along ko ke non chevan cholo, kejon cholo. APHLC along nangli kopine arpu ason do? Neli ave. Ada BJP pen nangli kopi aning chethe ke pon lo dawa? Dak ning chethe mane ladak abangke latum abangke ajat scheme isi lason rong aphan kanghon kelang lason do. Oh, la mane lapu pen abangke ajat ta rong along facility mate kanghon pen kerap ave. Ne. BJP asong atum rat aphan kelang kepangri ponthek kepachingbar thek aputhak kethek ponlong lapen APHLC arat atum kelang kepachingbar thekthe ajoksi BJP along nangchepa-okdunlo pusi CEM Ronghang pen ningjepon. Committee alangtum a local committee APHLC lo alangtum che-o pen Narendra Modi aphan puthot Prime Minister kapemanji aphan dak 6 ST Parliamentary Constituency pen ketoidun BJP a-candidate Amarsing Tisso aphan ongdung a-vote pen kipidunji aphan pini alanglitum amethang ho pen ta waida klarsa pen ningje. News report, KATV News. Pini abirta lapu-ansi kangton iklo, dome thakme, kardom.